Экуьн хийир хьурай, ТӀигьиржал. И пелелай чаз вун аквазва. Къе туьхуьнехъ Алам шегьердай кьил кутуна чун атанва инал кьван. Къенин юкъуз чна тӀигьиржалрин югъ кьиле тухурвайла Алам ТВ яз тӀигьиржалрин хуьре ва гьакӀни жи Юсуф Халилован кхьенвай, тӀигьиржалрикай кхьенвай ктабдин чинал акъуддай мярекат жервала ТӀигьиржала. Инаг ахьтин са пел я хьи, инлай ЦӀехуьлрин муьгъни аквазва, инлай ТӀигьиржални аквазва. Инаг са пара аяр чка, и тӀвар дуьз ятӀа, дуьз лагьайтӀа вуч ятӀа чаз чизвач, и вичин тӀварни тахьана жеч. Хьи чун яваш-яваш ТӀигьиржалдалайни рекье гьатда. Салам алейкум. ТӀигьиржал, экуьнин хийир. ГьикӀ я ширин чан? Салам алейкум. Гьинва Журбин мялла? Салам алейкум. Алейкум салам. Гардава, гардава. Салам алейкум. Алейкум салам. Инаг ТӀигьиржал я. Сад лагьай сефер? Салам алейкум. Лезгийри гьикӀ лугьудай, чун атурай, арагъ атурай. Чи чанар сагъ хьуй атанвай. Къе чна кьве месэла музакира ийизва ина. Жи Юсиф Халилован кхьенвай ктаб ава, ТӀигьиржал ктаб. Ма идалай къиметлу шей чаз ТӀигьиржал вири жеч. Гьикьван и ктаб саламат я, и Юсифни гьакьван яшамишарвал я, и хуьрни. Аллагьди чан сагъвал гурай. Къенин межлис чуьне ижазат, чун ижазатдалди, за ачух эланзава. Кьвед лагьайди, жи Кусан райондай атанвай Шагьдагъ ансамбл ава. Ида гьабурузни чан сагъвал арзузва, хваш кӀан лугьузва, къенин жи межлисда чахъ галаз шерикзава атанвай. Гила чун ижазатдалди за гаф гузва жи Камран, и межлис тухун Камран Аламвидиз. Буюр. Чан сагърай, Журби муаллим. И чӀаван хийирар, играми тӀигьиржалвияр. Чна Журби муаллимди лагьайвал, къенин чи межлисдихъ кьил кутазва. Чи межлисдиз яргъалай, мукьвалай атанвай мугьманар авазва. Заз кӀандай хьи, жи Баку шегьердай атанвай мугьманри, Самур меденият меркездин идара гьейэтдин уьзвийри Натикь муаллимди инал атана чка кьурай вичин тӀигьиржалвиди. Натикь муаллим. Ахпа Эйваз муаллим, буюр, ша, ацукь. Вакъиф муаллим, ша, ацукь. Ацукь. Эйваз муаллим, ацукь инал. Играми тӀигьиржалвияр, и квез виридав агакьнавай и ТӀигьиржал тӀвар алай ктаб Юсиф Халилова кхьена, арадиз акъуднава. Дуьз лагьайтӀа, ктабдик са хейлин татугайвилер кумазма. Ктабда хъувуна кӀанзавай крар, кӀвалахарни пара амазма. Гьавиляй Юсиф муаллимди лагьана хьи, вичи исятда кьвед лагьай изданиеди винел кӀвалах хъийизва. Гьанихъ а тӀигьиржалрин хкетарни кухтарвал я. ТӀигьиржалрин хкетар са берера Юнус муаллимди кӀватӀнавай тир, и чӀехи Юнус муаллим ТӀигьиржала муаллим кӀвалахнавайди я, гьа береда хкетар кӀватӀнавайди я. Юнус муаллим вич амач, адан хкетар ни гъиле гьатнаватӀа чун къвезва гьадак, гьабур жагъур хъувуна, гьабурни кухтун хъувуна. Ва ктабда гьат тавунвай са хейлин экв алай инсанар ава, ТӀигьиржалра акъатна, Магьачкъалара ава, Дербентра ава, Бакура авайбур, ктабра гьатнавач абур. Гьабурни кухтун хъувуна ва куь куьмекдалди кьвед лагьай издание гьазур хъийивал я. Анжах гьар вуч ятӀани и сифте кам авунвай сад лагьай улуб, има ТӀигьиржалрикай кхьенвай ихьтин ктабрин арада сад лагьай ктаб я. ГьакӀ хьайила гьадан презентация къе чна ийида. Чна и мярекат туькӀуьрнавайди я Самур лезги милли меденият меркезди, Алам ТВ YouTube каналди, Алам журналди ва гьакӀни Марвар литератур кӀватӀалди санал туькӀуьрнавай межлис я. ГьакӀни и куь хуьруьнвийрихъ галаз, инал алай Журбин муаллимдихъни ва Агъа муаллимдихъ галаз санал. Аллагьди абуруз виридаз чан сагъвал гурай. Квезни Аллагь куьмек хьурай хьи, къенин и вахт авачир девирда, вахт виридалай багьа тир чӀавуз, вахт жагъурна, атана и межлисда куьне иштиракзава. За сад лагьай нубатда гаф гуз кӀанзава Самур лезги милли меденият меркездин седр Имран муаллим Рзаеваз. Буюр, Имран муаллим. Салам алейкум. Гьуьрметлу тӀигьиржалвияр. Квез и вахтар хийир хьурай. Зун Рзаев Имран, эсли Хуьлуьхъ хуьряй я. Зун куь хуьре сад лагьай сефер жезва. Ва заз куь хуьруьн и тебиат аквадамаз рикӀ ахъайзава инсандин. И тебиатда яратмишин гьар са касдиз лайих туш. Чуьнки яратмишин ва хуьруькай ктаб кхьин, има еке кӀвалах я. И тешкилатчи и мярекатдин къе эсас Алам я. Аламдинни чаз Камрана чыхышна лагьана хьи, и месэлаяр пара гьалзава. Чидин чаз, чун лезгияр эсас чкӀанвай дагълар я, дагъларин хуьрер я. Ва гьар са хуьре яшамиш жезвай са касди вичин хуьруькай, вичин хуьруьн жемятдикай, вичин элдикай ктабар кхьизватӀа, им тарих лагьай гаф я. И куьгьне вахтара, совет девирда лугьун за, жи патарай ктабар кхьидайбур тӀимил хьанвайди я. ГьакӀ хьайила чаз жи тарихдиз тамашдамаз четинвилер раст къвезва чаз. Чуьнки тарих аваз-аваз им санани кхьун тавуна, хизандин тарих хьуй, шахси тарих хьуй, хуьруьн тарих хьуй, райондин тарих хьуй, ибур вири гьакӀ авуна ктаб чапин къенин юкъуз еке кӀвалах я. За гьамиша арзу ийизвай тир хьи, жи райондин гьар са хуьре ктаб, ихьтин хуьруьн вичикай ктаб кхьидайбур хьурай, хуьруьн адатрикай, эненерикай кхьирай. Жи жемиятдин эсас мехсед лезги чӀал хуьн я, лезги меденият хуьн я, лезги адет-эненериз фикир гана, гьабуруз уйгъун муайян тедбирар кван я, гьукумат органрихъ галаз санал кхьин, къахчун, фин, рахан. Ну, бязи месэлаяр гьял хьайитӀани, бязи месэлаяр гьеле там чаз кӀанзавай гьял жезвач. Ну, къенин юкъуз чна и мярекатдиз атанва чун, цуь хуьруьн гьакъинда, са цуь хуьруьн ва и мукьвара зи патав са Илимрин академиядин дилчилик институтда Назим Таптугъоглу атанвай. И Назим Таптугъоглу са КцӀар районда чалайни пара къвенва, шумуд йисар я. Ва жи гьар са хуьруьн, гьар са хуьре авай адатрин, гьар са хуьруьн теперин, тӀварарни галаз вири кхьена вичин са ктаб ахъайнава. Хъсар энциклопедия лагьана. Бакудайни атанвайбур ава, даже Дагъустандай хтанвайбурни ава. Има вич хуьруьз авай гьуьрметдин, и ктабдик кхьенвай, эсас ктабда назарда кьунвай инсанрин са муг я. Са муг я хьи, ина акъатнавай инсанар я. За жемиятдин тӀварцӀелай чаз виридаз гуьзайдинвал гузва. За арзу ийизва хьи, гьар са хуьре, гьар Азербайжандин лезгияр яшамиш жезвай компактный хуьреда вичин хуьруькай, вичин инсанрикай, вичин агьалидикай, вичин алимрикай, вичин зиялийрикай, вичин кесчийрикай марагълу ктабар кхьирай. Ва и къенин ктаб кхьенвай Юсуф Халиловаз чна чан сагъвал арзу ийин. Арзу ийин хьи, ада вичин кьвед лагьай ктабни кхьирай. Имкан хьайитӀа, вичин гьаятдиз уйгъун пуд лагьай ктабни кхьирай. Ва гьадаз уйгъунни мици жи язарар ава, гьабуруни чпин хуьрерикай ктабар кхьирай. И мукьвара заз зенгнавай Меммедагъа Сардаров лагьана, ша жи Имамкъулукентдай лугьуз за, ада, гьадани чпин хуьруькай ктаб кхьенва. Гада ЦӀехуьрелай я. Меммедагъа Сардаров. Тедбир, наверное, Имамкъулу хуьре кечирмишзава. Гада ЦӀехуьре кечирмишнитӀа, ада лугьуди Гада ЦӀехуьре. Ада чаз амна хьи, бес Имран муаллим, заз, яни Имамкъулукентда кечирмишиз кӀанзава. Гуьруьш вацран кьадар. Хагьишзава хьи, Самур жемиятдини вичин активрикай иштиракрай. Къенин юкъуз и тедбир тешкилнавай Камраназ чна чухсагъул лугьун. Камран жи идара гьайитдин уьзви хьиз машгъул я ялниз и жи язучияр, жи шаирар, жи эдебиятда вилик кьилик квай инсанрин гьакъинда гьам кинояр чӀугун, гьам абурун гьакъинда малуматар кхьин, гьам гьа малуматар халкьдиз агакьарун. Им вичин еке кӀвалах я. Къе Юсуф Халилован азербайжан лезги чӀалал лугъат чап хьанва, лезги азербайжан чӀалал лугъат чап хьанва. Гила и лугъатар мухталиф инсанри мухталиф формада кхьизватӀани, ну, лугъат кхьена арадиз акъудзаватӀа, гьамани еке кӀвалах я. Гьадазни къимет гун лазим я, гьадазни гьуьрмет хуьн лазим я. Жи аялар нейна акъвазнавай аялар кӀелзава, лезги чӀалални дерсер физва, азербайжан чӀалални дерсер физва. Белки харижи чӀаларикай гьи чӀалални дерсер физва. Аллагьди виридаз чан сагъвал гурай. Ва кхьизвайбурун гьам кьилериз чна сагъламвал арзуин, гьам гъилериз къуват арзуин хьи, Ибрагьим яратмишрай. Только яратмишрай. Яратмишрай шейни тарихда амукьзавайди. Тарих амукьун патакай и ктабар чапна авуна инсанрик агакьарун лазим я. Куь хуьруьзни чан сагъвал гуй, хуьр тӀимил кьван яргъа аватӀани, анжах хуьруьн тебиат пара гуьзел я, пара аяр я. Ва и аярвилизни чи аяр инсанар акъатна и хуьре. Мухталиф зоналар яшамишзава, мухталиф илим сагьайра кӀвалахзава, чна виридазни угърар тилемишда. Чухсагъул. Чан сагърай, Имран муаллим, Аллагь рази хьурай. Жи къенин межлисда Самур меденият меркездин идара гьеятдин уьзвийрикай мад са касди иштиракзава, Натикь муаллимди. Натикь муаллим цуь хуьруьнвиз пара хъсан чизвайди я, эсил тӀигьиржалви я, КцӀара гьанани акъатна хъфена Бакуда уьмуьр гьалзавай. Натикь муаллимдизни вичин хуьруьнвийриз, гьакӀни Юсиф муаллимди кхьенвай ктабдикай лугьудай гафар ава. Натикь муаллим, буюр. Сагърай. Зун тӀигьиржалви я лугьуз, и ктабдин такьдимат, и ктабдикай малуматар гун заз тапшуругъ ганва. Зи буба и хуьре дидедилай хьанва, Балабег Алиев. Зун КцӀара дидедилай хьанва, ахпа Бакуда яшамишзава. И хуьре зун гъвечӀи берера зи эме авайди, Багъдад эме. Гьабуру хизан авайди, гьа берера хквезвайди, мехъерар затӀ хьайила. Адалай сура са сеферни муькъвен проблем хьайила хтанвайди, аман са 15-20 йисалай вилик. Мад и хуьруьз зи рехъ гьалтнавачир. Къе зун и хуьруьз хтана пара шад я. Гьам и хуьруьнвияр ава. И къене гьа межлисда Бакудай атанва, КцӀарай атанва, маса хуьрерайни марагъ къалурна атанвай мугьманар ава, виридаз салам алейкум лугьузва, виридаз хвашканди лугьузва. Ижаза гайитӀа, и ктабдикай за малумат гун, чарна зур за гьа ктабдай цитатар къачуна, малуматар къачунва. Ахпа ина фамилияр ава, тӀварар ава, акӀ хьайила эзберда рикӀел хуьз жедач, за ина кӀелда чарчагъ. ТӀигьиржал хуьр. ТӀигьиржал хуьр КцӀар райондин лап къадим хуьрерикай сад я. 1952 лагьай йисуз и хуьре дидедилай хьанвай ва гила КцӀар шегьерда уьмуьр тухузвай гьуьрметлу Юсуф муаллим Халилова, ам и хуьруьн къадимвал, гьамни и хуьре женгчи, гьамни пара кӀелнавай савадлу инсанар, алимар, шаирар акъатнава лугьуз, гьамни дидедилай хьанвай хуьр хьиз лайих акуна ТӀигьиржал тӀвар алай ктаб кхьена. И ктаб. И ктаб басмадай акъудай Алам журналдин коллективди улуб чӀехи алим Ярали Яралиеван руфдиз бахшнава. И ктабда кхьенва. И ктабдиз спонсорвал авунвайди жи гьуьрметлу Камран муаллим я. Ада са и ктабдиз туш, пара кӀвалахриз спонсорвал авуна. Пара кӀвалахриз. Камран муаллим, вазни пара кьван сагърай лугьузва жи миллетдин тӀварцӀихъ. 1995 лагьай йисан 25 июндиз, 30 йис идалай вилик, Тагьиржал хуьре къенин гьа хьиз са чӀехи мярекат хьанвай. Мярекатда Баку, Сумгаит, КцӀар, Дербент, Магьачкъалада яшамиш жезвай тӀигьиржалвияр кӀватӀ хьанвай. И мярекатдиз жи алим, рагьметлу профессор Ярали муаллимни атанвай. Давамиз. Юсуф муаллимди кхьенвай ктабдикай са тӀимил малуматар гуз кӀанзава. Ктабда ТӀигьиржал хуьруьн тарих, фольклор, адетар, гьамни и хуьре акъатнавай машгьур ксарикай малуматар, макъалаяр ганва. Гьамни и ктабдин кьвед лагьай паюна хуьруьн нугъатдикай кхьенва. Яни хуьруьн вичин гафар ава, вичин лакӀабар ава, гьабурукай кхьенва. Пара марагълу ктаб я. ТӀигьиржал хуьр ирид хуьр кӀалкӀана арадиз атанвайди лугьузва ктабда ганвай малумат. Алимри лугьузвайвал, И хуьр лап къадим хуьр хьанвай. ТӀигьиржал виликра КцӀар райондин лап чӀехи хуьрерикай сад яз, ирид мягьледа 1000 кьван кӀвалер, тасарруфатар, пуд мискӀин авай. Анжах къе хуьре 80 кьван кӀвал ама. Идазни себеб рекьин пис, яргъа, 55 километр шегьердилай, КцӀарилай, автобус амукь тир, гьам кӀвалахдай чкаяр тежен хьана. Хуьруьн агьали и себебрай Российский Федерациядиз, гьамни КцӀар райондиз пара агъа хуьрериз куьч хьана. ЦӀийи хуьрер, убаяр, паласар арадиз атана. ТӀигьиржал хуьре 1937 лагьай йисуз юкьван мектеб тукӀурнавай ва ана 1967, 70 лагьай йисара 400 аялди кӀелзавай. И мектебдин 10 лагьай синифра кӀелун патал къерехра авай, мукьвал авай вад-ругуд хуьрерайни аялар къвезвай. Чунки и мектеб юкьван мектеб тир. И мектебда хъсан савадлу муаллимар авай. Ва и мектеб кӀелна хутахай аялрин пара пай институтриз акатнавай, духтур, инженер, муаллим пешеяр къачунвай. Мектебдин муаллимар тир Сергьят Сулеймановаз Зегьметдин Яру пайдах, ахпани гьадазни, Керим муаллимдиз Ленин орденар ганвай. Алимвал дережа къачурбурукай Къурбанов, Серкеров, Яралиев, Исламов, драматург Герейханов, шаирар Шагьисмаил ТӀигьиржалви, шаир духтур Азизов, Гуьлметов, Куругълуев ава. Алатай девиррин тӀвар-ван авай тӀигьиржалвийрикай Эмирали ТӀигьиржалви, Эмираслан Гани, Мугьаммедшериф эфенди ва масабур и хуьряй акъатнавай инсанар. Ктабда хуьруьн адетрикай, суварикай, майишатдин алатрикай, алукӀнавай ва алукӀзавай пекерикай, недай шейэрикай малуматар ганва. Ктабда хуьруьн мектебда тарсар ганвай, вири регьметдиз фенвай ва амай муаллимрин тӀварарни ава. Гьамни 41 лагьай, 45 лагьай йисарин Ватан дяведа, ахпа Къарабагъ дяведа иштиракнавай хуьруьнвийрикай тӀварар, хуьруьнвийрин тӀварар ава и ктабда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, Юсуф муаллимди и ктаб арадал акъудун патал пара зегьметар къачунвайди я. И ктаб арадал акъудай Юсуф муаллимдиз вири тӀигьиржалвияр ва вири лезгийрин тӀварцӀай баркалла, пара-пара сагърай лугьуз кӀанзава. Юсуф муаллимди кьве улуб кхьенва, кьве ктаб. Пуд гафалак гьазурнава. И гафалак гьабурукай сад я. Ина мадни ала. Адаз Аллагьдивай чандин сагъвал, яргъи уьмуьр тӀалабзава хьи, чи халкьдин патал адай и кӀвалахар давам авурай. Заз мадни са шей лугьуз кӀанзава хьи, ТӀигьиржал хуьруьз пара-пара шаирри шиирар кхьена бахшнава. Сагърай пара кьван. Яб акални. Чан сагърай, Натикь муаллим, Аллагь рази хьурай. Чаз аквазвайвал, чи межлисда къенин юкъуз КцӀар райондин культурадин кӀвалин Шагьдагъ эстрадный ансамблди иштиракзава. Эгер гьабуру иштиракзаватӀа, значит, маниярни жедайвал я. Манияр хьайитӀа, кьуьлерни авуна кӀанзавайди я. Буюр, низ кӀанзаватӀа, кьуьлер ийиз жеда. Сад лагьай мани чна кутунва ТӀигьиржал. Гафарни, музыкани Шафеддин Герейхановадин я, цуьхуьруьнвидин. Ада гьа мани кхьенвайди я, 30 йис идалай вилик Журбин муаллимди ТӀигьиржал хуьруьн югъ туькӀуьрнавай тир. Гьа береда идалайни гегьенш тир гьа мярекат, хтанвайбурни пара авай тир. Гьа мярекатдал туькӀуьрнавай гафарни музыкани Шафеддин Герейханова, къенин мани лугьузва Адил Сеферовани Гьуьрмет Исрафилова. Шагьдагъ. Буюр. Ай машаллагь. Алад хьурай куьн, азиз жемятар, Аллагьди квез чан сагъвал гурай. Элкъвез, элкъвез, дагълар къене, сагълая вун, ТӀигьиржал. Эсилишиз ви тӀал рикӀе, пара шад я зун, ТӀигьиржал. Элкъвез, элкъвез дагълар къене, са хала я вун, ТӀигьиржал. Эсемишиз ви тӀал рикӀе, пара шад я зун, ТӀигьиржал. Шумуд йисуз тарих амай, албанрикай хабар кьазвай. Шумуд йисуз тарих амай, албанрикай хабар кьазвай. Эцигна жуван тӀал михьи инсанар, ташкадал кӀватӀ хьанай ватан ТӀигьиржал. Эцигна жуван тӀал михьи инсанар, ташкадал кӀватӀ хьанай ватан ТӀигьиржал. ТӀигьиржал, ТӀигьиржал, ватан ТӀигьиржал, хуьрерин арада лукьман ТӀигьиржал. Чи элдин ери-юрт, ватан ТӀигьиржал, и дуьньядиз къведи мугьман ТӀигьиржал. Ай, сара! Ай, машаллагь, машаллагь! Къацу чилер, къацу нухар, ви шикилдиз бахтар я хьи, вацӀун ванер, дагъдин шагьар, чаз хабардин гьава я хьи. Къацу чилер, къацу нухар, ви шикилдиз бахтар я хьи, вацӀун ванер, дагъдин шагьар, чаз хабардин гьава я хьи. Шумуд асир тарих авай, албанрикай хабар гузвай. Шумуд асир тарих авай, албанрикай хабар гузвай. Эцигна жуван тӀал михьи инсанар, са чкадал кӀватӀ хьана ватан ТӀигьиржал. Эцигна жуван тӀал михьи инсанар, са чкадал кӀватӀ хьанай ватан ТӀигьиржал. ТӀигьиржал, ТӀигьиржал, ватан ТӀигьиржал, хуьрерин арада лукьман ТӀигьиржал. Чи элдин ери-юрт, ватан ТӀигьиржал, и дуьньядиз къведи мугьман ТӀигьиржал. ТӀигьиржал, ТӀигьиржал, ватан ТӀигьиржал, хуьрерин арада лукьман ТӀигьиржал. Чи элдин ери-юрт, ватан ТӀигьиржал, и дуьньядиз къведи мугьман ТӀигьиржал. Ай, чан сагъ хьурай, Аллагьди хуьрай чун вири. Аллагьди чаз чан сагъвал гурай. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай, пара хъсан мярекат жезва, эсил сувариз элкъвезва гила. Икьван хъсан манийрилай ахпа гаф лугьун дуьз лагьайтӀа четин я, анжах гаф лугьуз четин тушир са кас ава чи арада, гьамиша гаф лугьузвай шаир Рамалданов я. Гьар чӀавуз телевизорда акъат тийизва. Шаир муаллим, чи межлисдиз вун атурай, рагъ атурай. Акъвазкай инсанри кӀвалах атана, квезни ван къведа, инсанризни ван къведа. Саламар хьуй виридаз. Пара хуш я квевай гуьруьшмиш жен инал. Анжах квез за квез лугьун хьи, гьар халкьдин, чна лугьузва гъвечӀи халкь, чӀехи халкь, гьинди чун Азербайжан Республикада азсайли, яни гъвечӀи халкьарикай сад я. Анжах хьи чӀехи гьуьнерар авай гъвечӀи халкь я чун. Гьар сагьада, кӀантӀа илимда хьуй, наукада хьуй, кӀантӀа инсанвилик, итимвилик хьурай, кӀантӀа мугьарибада хьурай. За жи лезгидаяр акунвайда, за галаз санал хьанвайди чун. За квез лугьун хьи, Горадиз амалият лугьудин, угъурлу амалиятдин белки де пара пай гьа жи лезги гадайрикай, иштиракчивай, гьабуруз гуьре хьанвайда, гьабурун къагьриманлугъдиз гуьре хьанвайда. Кьвед лагьай Къарабагъ мугьарибадани зун исятда къвез-къвез почти вири хуьрера аквазва хьи заз, Аллагьди рагьметрай вири шагьидриз, шагьидар ганва чна, чна шагьидар жи ватандиз гуьре ганва. шагьидар жи Азербайжандиз ганва, Азербайжанни чун Азербайжандин са гьисса я. За квез лугьун, Гьейдар Алиевди, рагьметлуди, умумиятла жи лезгийрин гьакъинда ихьтин са гаф лагьанвайди хьи, лезгияр Азербайжан девлетдин эн, икӀ лугьун, этибарлу халкьдикай я. Чна жи этибарвал гьамиша къалурнавайди я, инлай сунрани къалурди я. Анжах хьи ихьтин са шей ава хьи, чун Камран муаллимдихъ галаз са луькӀуьнала, са, ама, чекилиш фенвай ма, яни интервью къачунвайди. Са марагълу мевзудик акатна Камран муаллим хьи, яни жи культурадиз патакай, жи культурадин инкишаф патакай, жи мецер инкишаф патакай, жи мецер мез квадар тийин патакай вуч авуна кӀанзава. Има пара са чӀехи, са патакай проблем хьиз аквазва, мецин патакай, анжах заз чиз, зани гьа чӀавуз зун фикир лагьанвайди, ам гьар халкьдин вичелай аслу я. Чна эгер жи чӀал, чна эгер жи культура, чна эгер жи адетар, чна эгер чунвал хуьн тавуртӀа, гьелбетда, чавай девлетдивай вуч кӀан жеда? Гьахьтин чукӀуна къенин и тедбирни ТӀигьир чӀала, хуьруьн тарихдиз тамашайла, адан тарих инавай вири, яни гъвечӀидалай чӀехидал кьван мадани мецел гъана агакьарани, имани са информация. Пара шейэр белки бязибуруз, ина ацукьнавайбуруз я аялриз чизвачир. Гьахьтин чукӀуна за лугьузва хьи, жи культура, жи адетар, жи жуванвал хуьн патакай герек чун актив хьана кӀанзава. Ихьтин тедбирриз пара хьана кӀанзава. Ихьтин тедбирар гьар хуьре хьана кӀанзава. Гьар хуьруьн югъ хьана кӀанзава. Гьар хуьре чна луькӀуьнна кӀанзава. Гьар хуьре чна и шаирар эверна кӀанзава. Гьар хуьре шаир Эйваз хьиз масабуру тӀварар кьун тавуртӀани, вичин гаф лагьана кӀанзава. Идалди чна вуч ийизва, нефес гузва, идалди чна яшамиш гузва. Гьахьтин чукӀуна къенин тедбирдизни зун и ТӀигьир чӀала сад лагьай сефер я атанвайди. Анжах хьи, ина дугъриданни гьуьнер авай инсанар яшамиш жен мумкин я. Гьахьтин чукӀуна иниз атайбурни гьуьнерар авай инсан саялмишзава ма гьакӀ. За квез вуч лугьун, валлагь, це игила телевизордай луькӀуьнайла, ана са конкрет мевзу ава заз аид, гьербидиз аид, заз пара хуш я ина же. Заз пара хуш я квехъ галаз же, вахари галаз, стхайри галаз, балайри галаз санал. Аллагьди и хуьруьз инлай сунра квез кӀандивал са инкишаф гурай. Ина ахьтин са шараит яратмиш хьуй хьи, ина жаванар фин ваъ, хтун хьурай. Ина цӀийи аилаяр хьурай. Ибурни, гьелбетда, заз фикирзава хьи, республикада авай инкишаф, республикада авай гьазата, зун, яни рекьерай физва, зун гъвечӀи чӀавуз Лежетдиз атана физвай чун, са ихьтин физ тежезвай рекьерикай. Гила аквазва хьи заз рехъни гьинал кьван почти янава. Яни гьар са шей инкишаф ийизва ва девлетдин патакайни вуч лазим я жеда. Анжах мад за лугьузва, чун жув, гьар кас, гьар лезги, лезгивал хуьн патакай актив хьана кӀанзава ва хвена кӀанзава, инкишаф авуна кӀанзава. И арзуди, за квез зун арзуяр лугьудмаз, лезги чӀал са кӀус кьван акьван хъсан чизвач квез хьиз. За квез арзуламишзава хьи, квез мурадрик акатрай, инизни чун анжах хийирвилик акатрай. Белки къведин сефер зун атайла, и хуьр мадни са кӀус кьван гениш, мадни са кӀус кьван цӀийи кӀвалар аваз, цӀийи аилаяр аваз хьурай. Чухсагъул пара кьван, за квез вахт къачуна. Чан сагърай, Шариф муаллим, Аллагь рази хьурай, вуч хъсан вуна эзият чӀугуна, жуван авачир вахтуникай менфят къачуна, къе жи мярекатдиз атана, жи мярекатдални абур гъана, Аллагь рази хьурай. Са шейни за лугьун хьи, исятда парламентдин хкягъунрин ама ганва, вучтин, кьиле физва парламентдин хкягъунар, сентябрь садаз виридаз чизва парламентдин хкягъунар жервал я. За квез са секрет ахъайин, Шаир муаллимди намзедвал ганва вичин Худат шегьерда. Гьакӏ хьайила, Шарвили муаллимди, Аллагьди рехъ гайитӀа, парламентдиз хкягъ хьайитӀа, завай хьайитӀа, ТӀигьиржалрин рехъ акунва Шарвили муаллимдиз. Гьа рехъ туькӀуьр хъийин патакай месэла хкажна кӀан жеда. И депутат КцӀарай вуж жезватӀа, гьадан гьа месэла хкажайтӀа хъсан я. Чнани и къенин жи межлисдин тӀварцӀелайни муьражиат ийин хьи, къвед сан программадик кутурай. И КцӀар районда асфальт амачир хуьрер са кьвед-пуд хуьр я амайди, абурукай сад ТӀигьиржал я. ТӀигьиржал виридалай къадим хуьрерикай сад я. ТӀигьиржала са чӀавуз кьве колхоз авай тир. ТӀигьиржалвийрикай тек са Дербент шегьерда 1000-далай виниз хизанди уьмуьрзава къенин юкъуз. Амма Дербент я, Магьачкъалада гьикьван, Бакуда гьикьван, КцӀара гьикьван ва инлай и Садикьадилай агъуздавай ирид хуьре вири тӀигьиржалвияр куьч хьана, вучиз лагьайтӀа рехъ амач лугьуз. И рехъ туькӀуьр хъхьайтӀа, и ТӀигьиржални мадни чӀехи жеда. И ТӀигьиржалра хъсан туризмдин потенциал авайди я. Къенин юкъуз Азербайжан Республика туризмдал вилик физва гегьенш камаралди. Вири чкайра, гьатта Хиналугъриз рехъ чӀугуна, гьабур туризмдин меркездиз элкъвенва. Заз кӀандай хьи, ТӀигьиржалрин рехъ чӀугун хьайитӀа, ТӀигьиржални туризмдин меркездиз элкъуьрай. Къвед сефер чна и межлис туькӀуьрдай береда инал тӀигьиржалвийри хурхунвай гъвечӀи халичаяр, машинрал эцигдай, кӀуьлуьтар, исин кӀуьлуьтар, чуьвекар, гьахьтинбур маса гурай, виртер авайбуру виртер гъана инал маса гурай, нисияр маса гурай, хуьрериз вири чкайрай хтурай. Исятда рекьер кӀеви я лугьуз чавай чи и кӀвалах тешкилиз хьанач. Къвед йисуз и кӀвалах ийиз хьайила вири хкведа, гьанал маса гунар, къахчунарни жеда, хуьруьнвийриз куьмекни жеда ва гьакӀни къвед йисалди рехъни дуьз хьайитӀа пара аяр жедай. Квез чан сагъвал, Шарвили муаллим, Аллагь рази хьурай мад сеферда. Гила мад сеферда гаф гузва за жи ансамблдиз. Шарвили. Шарвилидин гелер ТӀигьиржалан авайди я. Забит Ризвановани Байрам Селимова Шарвили эпос кӀватӀдай береда абур ТӀигьиржалан элкъвенвайди я. Гьинани кӀватӀнавайди я. Вучиз лагьайтӀа лезгийрин виридалай дегь чӀаварин хуьрерикай са хуьрни ТӀигьиржал я. Шарвили, гафар Сейидмуьгьд Савуридин, музыка Видади Зуьлфикъарован, мани лугьузва Адил Сеферова. Буюр. Кьуьлериз кӀанзавайбурувай кьуьлер авуз жезвайди я. Ай, сара! Агъзур йисар къвез квела, ягъи душман къвез кьела, тур гъиле ваз, Шарвили, хайи ватан мез хвена, эл гьатайла кӀевера, Шарвили лагь эвера, ирид камна къведа ам, лукӀвал кьамир хевера. Ша, Шарвили, Шарвили, Алпандин хва Шарвили, эверзава ваз элди, кьегьал хва я Шарвили. Ша, Шарвили, Шарвили, Алпандин хва Шарвили, эверзава ваз элди, кьегьал хва я Шарвили. Элдихъ галаз кӀвалахна, къуьн-къуьне ваз мелена, ватан патал эцигна, шумуд гьуьмбет къелена, эл гьатайла Шарвили, Шарвили, Алпандин хва Шарвили. Эверзава ваз элди, кьегьал хва я Шарвили. Ша Шарвили, Шарвили, Алпандин хва Шарвили. Эверзава ваз элди, кьегьал хва я Шарвили. Ай, ай, машаллагь. И гуьзел баладиз са гурлу капар турай. Машаллагь хьурай, Аллагьди хуьрай. Аллагьди чан сагъвал гурай виридаз. Чан сагърай, Адил муаллим, чан сагърай. Са Шарвили ТӀигьиржал амазма. Иша кван, гада Шарвили. Иша кван, иша кван, чан хва, иша кван. Иша, залан ятӀани гьам адаз гуда. Вун чӀехи хьайила, ваз и ктаб герек къведа, яхъ кван. Ша кван. И ктаб ваз герек къведа чӀехи хьайила. Аллагьди хуьрай вун. Им Юсиф халуди кхьенвайди я, лезги чӀаланни азербайжан чӀалан гафар гана. Яхъ кван икӀа, ай, молодец, тах. Тах. АтӀанал мектебдин аялар алазва. За гьабурузни инал эвер гудай и ТӀигьиржалрикай кхьена, Юсиф халуди кхьенвай ктабдикайни и аялриз. Ша кван, я балаяр. Иша кван, мектебдин аялар, цуьн. Ша кван. Яхъ кван, гьарда са ктаб къачу кван. Къачу кван, къачу кван, къачу кван, къачу кван. Къачу кван, къачу кван, къачу кван. Къваза, къваза. Къваз, иша, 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 иша. Иша, иша, наз хьаначтӀа, иша, хьаначибур, иша. Яхъ кван са ктаб гьардаз. Яхъ гьа ктаб, яхъ на. Виридалай чӀуру ктаб на яхъ. Ма кван. Ваз хьаначни, ма кван. Иша кван, я бала, вунни. Ма. Чан сагърай. Гила чна, Рома, Юсиф халудиз гаф гана кӀанзава. И ктабдин автор Юсиф Халилов ва къе вичивай иниз къвез хьанач, иштиракиз хьанач, анжах ада вичин гафар кхьена ракъурнава чаз. Исятда чна гьа гафар ина яб акалда Юсиф халудин гафарихъ, акван гьада чаз вуч лугьузватӀа. Ча кван, Адил муаллим, Юсиф халудин гафар. Играми тӀигьиржалвияр, жуванбур, хуьруьз патарикай атанвай мугьманар, квез виридаз экуьн хийирар хьурай. Дуьз 29 йис идалай вилик, 1995 лагьай йисан июндин 25-даз ТӀигьиржал хуьруьн тарихда гьич тахьай хьтин рикӀелай алат тир са мярекат кьиле фенай. Бакуда, Сумгаитда, КцӀара, Дербентда, Магьачкъалада ва маса шегьерра уьмуьрзавай вири хуьруьнвияр патал и югъ хуьруьн югъ хьиз чӀехи сувариз элкъвенай. Къе а суварин югъ арадал гъайибурукай гзафбур, и ктаб вичин руьгьдиз бахшнавай чи алим Ярали Яралиев, Шафиддин Герейханов, Тажеддин Салманов, Гьуьрмет Алиев ва цӀудралди муаллимар чи арада амач. Къенин суварин юкъуз абурун руьгьер шад хьурай. Ингье гьа югъ рикӀел хкана, къе чи хайи хуьруьз эвер гана хтанвай вири хуьруьнвийриз, гьакӀни къенин мярекат тешкилнавай Самур милли медениятдин меркездин векилриз, Аламдиз, Марвардиз куьн атурай, рагъ атурай лагьана, рикӀин сидкьидай чими-чими саламар ракъурзава. Ва и мярекат арадиз атун патал зегьмет чӀугур гьар са касдиз пара кьван сагърай лугьузва. Аллагь квелай рази хьурай. Играми хуьруьнвияр, алай вахтунда за квез гаф гайивал, ктабдин пуд лагьай пайнал кӀвалахзава. Квевай ктабдиз талукь куь фикирар, меслятар ва теклифар зи электрон почтадиз ракъурайтӀа жеда. Ктабда гьат тавунвай бязи цӀийи материалар я маса алаваяр аватӀа, заз ракъурун тавакъу ийизва. Эхирдай заз чи шаир Эйваз муаллимдин "Агат хъия" шиирдалди патарихъ галай вири тӀигьиржалвийриз Ватандин чилел эхвер гуз кӀанзава. "Агат хъия". Агат хъия хайи чилив, видни я Ватан, хкаж хъия на парудал аватай са къван. Са югъ ава, къариб чилел амукьдай сефил, рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Хъиткьинзава Ватандин хур веледрихъ вичин, цӀигел хьанва бубадин гъен гелерихъ хцин. Шумуд йис я хквен тийиз, ви рикӀ къван яни, я тахьайтӀа руьгь амачир къуру тан яни? Куьн дидейри къариблухриз хайиди тушир, чиликай кӀвач атӀуй лугьуз хвейиди тушир. Агат хъия хайи чилив, видни я Ватан, хкаж хъия на парудал аватай са къван. Сагърай. Сагърай, сагърай вирини, сагърай, Юсуф муаллим. И шиирдин автор Эйваз муаллим къе инал алазва, хуьруьн мугьман я. Гила чна гаф гузва Эйваз муаллимдиз. Буюр, Эйваз муаллим. Чан сагъ хьурай. Са зарул мани хьиз пӀузаррихъ цӀигел, дундуру чешмедай ргаз ава зун, уьмуьрдин шагь-камар вегьизма гьеле, инсанрин рикӀерай акваз ама зун. Зун хайи накьвадин сифте муьгьуьббат, шаирди байихар, кьатӀунар хьана, и рикӀе шиирдин цӀверекӀ кайиди гел тахьай кукӀушрин акунар хьана. КӀани тир, играми тӀигьиржалвияр, гафунин иесияр, дуьньядиз гаф галаз, руьгь галаз, рикӀ галаз атанвайбур. И рагариз, и пелериз, и рекьериз, жи Шагьдагъдиз, Самурдиз, Алам ТВ-диз, гьар садаз салам хьурай, квез и чӀаван хийирар хьурай. Заз къведамаз и рекьера лацувални чӀулаввал акахьнавай цлар, са тӀимил кьван цӀигелвал, дарихвал акур рекьер, ибур вари фагьумдай акъадайла, фикирайла, зи рикӀел чи аяр шаир, рагьмет хьайи Сейидмет Самуридин кьве цӀар хтанай. Муркад къаяб кватнаватӀа къе лезгийрин рикӀерикай, я тахьайтӀа пай амачтӀа цӀаяркайни экверкай. Цуь чинава берекат, цуь чинава хъвер акурла, инал кьуьлерал лезги баладин руьгь акурла, за кьатӀана хьи ТӀигьиржал хьана, ТӀигьиржал ама, ТӀигьиржал хъижеда. Цуь хуьре гьамиша датӀана суварар хьурай. За дагълариз рикӀин ифин гун тавуна гьикӀ хъфида? Ятарикай стӀал-стӀал хъун тавуна гьикӀ хъфида? Акъатна гьекь, алахьна каф, гъилел агъна бахтавар чӀаф, и кукӀушриз кьве рикӀин гаф тун тавуна гьикӀ хъфида? КӀватӀна гъиле рекьерин чӀил, чигед виле хъуьрена вил, Шагьдин хурал шиирдин гъил кьун тавуна гьикӀ хъфида? Дагъ лагьана рикӀ атай кас, дагъ лагьана рикӀ атай кас, рикӀ алахьна руьгь ацӀай кас, са иерда рикӀ атай кас кун тавуна гьикӀ хъфида? И хуьре заз акуна демер авай, и хуьре датӀана демер хьуй. Цуь кьепӀера нефес хьуй, цуь кӀвалера хвешивал, берекат хьурай. Къвен гила Юсиф муаллимдал, и дагъларин, и рагарин, и ятарин аярвал кьатӀай инсанар, Ярали муаллим хьтин инсанар. Юсиф халу хьтин инсанар жеда. Абуру и накьвадилай лув гана дуьньядиз и хуьр авай чӀал чирна, и хуьр датӀана аваз хьурай. Инал эвецӀайвал, жуван чӀалал и дагъларин рагар юкьва аяр-аяр лезги ванар, гафар ван атайла рикӀ алахьда. Ажуз я зун шиир кхьиз чӀалакай, чӀехи шагьдин кукӀуш рехи кьвалакай, хабар тушиз хкатди сад къвалакай, лугьуди ваз рекьел кьван я лезги чӀал. Низ герек я, мекъвел кьван я лезги чӀал. ЧӀуру чӀижер такурай заз ватанда, хайи чӀалан къуват ава зи чанда, гьалал шиир тӀишан хьанва и танда, дидедин чӀал гьар инсандиз пир хьурай, зун дуьньядиз дидед чӀалал чир хьурай, чун дуьньядиз лезги чӀалал чир хьурай, цуь рикӀар сагърай, цуь чанар сагърай. Зун экуьнахъ къведамаз, Видади муаллим, бод лагьана вун гьисизва, зан лагьана ТӀигьиржализ. Гьи ТӀигьиржализ, вани ТӀигьиржализ. Аку кӀвачел хукӀув хуьх лагьана, гаф читӀебари акатай жуьре. Валлагь, гьавиляй са тӀимил кьван чӀугваз-чӀугваз ихтилатзава, Камран муаллим икӀ, эхь, и микрофон хчузавай, им алукӀна кун тавурай. Икьван гьар са межлисдиз талар-квалар гъун тавурай. Къведа рекье за, адаз ахъаяйди жи ансамблди, гадайриз ахъаяйди хъсан са кьакьан буйдин хиливи лагьана, ТӀигьиржализ мугьман хьана. Чи пападиз, бубадиз ахъаяй чан хъсан. Мугьман хьана, пара яргъи тем хьана, кьилелни са аяр бармак алаз атана. А са вичи гада хьана, гьатӀадилай са тӀимил тупу тамашиз акъвазна, лагьана хьи, вуж хьана лагьана, са шейни лагьана. Ва и зи бармак хтун жедин лагьана. Вуна зи кӀвачин къапар багъар ахъаятӀа, за зят хтун. Чан сагъ хьурай, чи вирида рикӀар сагъ. Пара кьван сагърай, Эйваз муаллим, Аллагь рази хьурай. Гилани чна мадни гаф гузва манидиз, гафар Гуьлалийрин Эйвазан, Ашкъи тӀвар алай манидиз Видади Зульфикъарова са хъсан са макьам кхьенва, гьа макьамдихъ яб акалда чна квез виридазни кьуьлериз эвер гуда. Буюр, Видади муаллим. Музыка тамамарзава Адил Сеферова. Ай, сара. Ай, машаллагь, машаллагь. Вуч хъсан я къенин югъ, къенин йикъан пара. Вуч хъсан я къе дустар, ярдин къвалал ярар. Вуч хъсан я къенин югъ, къенин йикъан пара. Вуч хъсан я къе дустар, ярдин къвалал ярар. Ашкъи бине къанчина, муьгьуьббатдин сувар я, къуьн-къуьнева кӀанибур. Ашкъи бине къанчина, кӀанибурун сувар я, дуьньяда ван тӀван чина. Ашкъи бине къанчина, муьгьуьббатдин сувар я, къуьн-къуьнева кӀанибур. Ашкъи бине къанчина, кӀанибурун сувар я, дуьньяда ван тӀван чина. Гьарда вичин хайи муг, рикӀел ватан хуьн чина. И межлисда авайбур, рикӀел шад ийин чина. Гьарда вичин хайи муг, рикӀел ватан хуьн чина. И межлисда авайбур, рикӀел рикӀер шад ийин чна. Ашкъи бине кьван чна, муьгьуьббатдин сувар я къуьн къуьне ван кӀанибур. Ашкъи бине кьван чна, кӀанибурун сувар я, дуьньяда ван тӀван чна. Ашкъи бине кьван чна, муьгьуьббатдин сувар я къуьн къуьне ван кӀанибур. Ашкъи бине кьван чна, кӀанибурун сувар я, дуьньяда ван тӀван чна. Сара, сара! Ашкъи бине кьван чна, муьгьуьббатдин сувар я къуьн къуьне ван кӀанибур. Ашкъи бине кьван чна, кӀанибурун сувар я, дуьньяда ван тӀван чна. Ашкъи бине кьван чна, муьгьуьббатдин сувар я къуьн къуьне ван кӀанибур. Ашкъи бине кьван чна, кӀанибурун сувар я, дуьньяда ван тӀван чна. Дуьньяда ван тӀван чна. Ай, сагърай, Аллагь чаз чан сагъвал гурай, рикӀин шадвал гурай. Къенина и гуьзел суварикай чна дуьньяда ван тӀвада. Аллагь чаз виридаз чандин сагъвал гурай. Чан сагърай, Адил, чан сагърай, Шагьдагъ. Къенин жи межлисда ТӀигьиржалрин хтул Вакъиф муаллимди иштиракзава. Вакъиф муаллимдиз хьи са кьве гаф вичивай лугьун тавуна ТӀигьиржалай хъфиждай туш лугьузва. Вакъиф муаллим жи хъсан шаиррикай я, Вакъиф муаллим жи Марвар литература кӀватӀалдин пун кутунвайбурукай я. Вакъиф муаллим къенин юкъуз пенсияда авай муаллим я. Буюр, Вакъиф муаллим. Зи халу ТӀигьиржалви Шагь Исмаилан шиир кӀелда за. Аргъа кьуна дагълар кьакьан, ТӀигьиржалар я тӀвар адан. Авач маса ихьтин макан, акурбур гьейран я чи хуьр. Агъа пад я Муьшкуьр тала, вини пад я дагъди жигъир. Къайи шагьвар, михьи гьава, дердер дарман я чи хуьр. Са кьил КӀчӀан чӀехи мулкар, са кьил ТӀигьир хуьлуьхънилар, са кьил СтӀур, са кьил крар, тарихдиз аян чи хуьр. Са кьил Макьар, са кьил ТӀехуьл, са кьил адан я къалу хуьр. Вичел чӀугвада вири эхир, гьа ихьтин макан я чи хуьр. Чан сагъ хьурай ТӀигьиржалрин. ТӀигьиржалрикай садакай вад хьурай, вадакай къад хьурай. Чан сагърай, Вакъиф муаллим. Аллагь рази хьурай. Вун колонкадиз мукьвал тир, гьакӀ хьайила анал помех гузвай са тӀимил кьван. Хьайивал хъсан я, пара кьван сагърай. Гилани заз гаф гуз кӀанзава ТӀигьиржал хуьруьн сагьли ксарикай сад Салманов Арифаз. Буюр, Ариф стха. Гьуьрметлу тедбирдин иштиракчияр, квез виридаз хваш кӀанда лугьузва, куьн хтурай, рагъ хтурай, куьн гьамиша хъсан сятар хьурай. Са тӀимил кьван заз и тарихдикай ТӀигьиржалрин са гаф лугьуз кӀанзава. Са 20-25 йис вилик зун са чкадилай дуьшуьш хьана, са алимдихъ гуьруьшмиш хьана. Гьам Дагъустанда авай, Москвада авай. Гьинай ТӀигьиржалай лагьана. ТӀигьиржалриз лагьана, белки постсовет гьукуматда сад лагьай хуьр лагьана, 5200 йис ава лагьана. Гьадалай чӀугуна зун са чкада мугьман хьайила, Мурад Аджаеван «Вокруг света» журналдин, журнал кӀелна за, 92-нжи йис акъатнай. Анал са макъала авай, «Лезгин из Тагирджала». Гьана шикил алай кек бадедин шикилни алай винел, 107 йис хьанвай. Гьадан лугьуниз гуьре, гьа чӀавуз цӀийиз хьана, пуд сар сад винел атанвай, адан шагьид хьанва ам. Гьадан лугьузва хьи, къванер ясамишна, минимум 5000 ил. 5200 ил ава и хуьруьз. Хуьр еке хьайила, аламатар пара жезвайди я, крар пара жезвайди я, гафар пара жезвайди я. И жи хуьр кьуьзуь яшдин инсандиз къырышар авай хьиз, идаз крар, убаяр, хуьрер, чкаяр пара ава. Са Юсуф Мурасдин ктабда гьатнавай тамашайла, 250 кьван чкайрин тӀварар ава. Чкайрин тӀварар хьун патал и хуьруьз гьикьван тарих хьана кӀанзава хьи, 250, 30-далай винел булах тӀварар ава. 250 чка хьун патал, сенгер, имиз уьмуьрар кӀанзава. 300 гектардай сурар ала. Зи бубади 100 йис уьмуьрнавайди. Дидед терефдай 117 йис уьмуьрнавайди, Агъали бубади. Зи бубади Мугьман бубади 100 йис уьмуьрнавайди я. Ина 14 лагьай йисуз хьайи аламатрин абурун вири шагьидар я, заз гьабурувай вири чир хьанва. Абуру лугьузва хьи, хуьруьз, и хуьруьн къав, а хуьруьн гъен тир. Еке аламатар ава хуьре, еке крар жезва, еке кӀвалахар жезва. И ктабда гьатнавайди Юсуф мураст хьанвай. Белки и хуьруьн тарихдин 30 фаиз я. Вири гьатнавай туш. Зун ибурукай гуьчмишна, заз са шумуд тарихдикай луькӀвена лагьана хьи, заз икьван шейэр чизвачир, Ариф, лагьана. За бязи шейэр хълагьана кьвед лагьай ктабдиз заз. Яни и жи хуьре, маса хуьрез дават, даваяр хьана, адаватар хьана, хуьруьн менлик хвена ма. Хуьруьн менлик хвелани, хуьруьн игитвал, викӀегьвал гьанал чирзавайди. Крарихъ галаз даваяр хьана, мицибур хьана. 14-лагьай, 15-лагьай асирра жез туьрквер атай вахтунда са мукьва анал негатив гьални хьана жи хуьре, белки ам къейднавач, жи хуьруьн юзбаши яна кьена адан чӀавуз. Гьадан са шивур шагьид хьана зун. Генжеда за кӀелер 83-ю йилдиз, са яш касдихъ зун гуьруьшмиш хьана. Лагьана хьи, вун гьинай я, са 60 йис авай итимди. Зун, лагьана, зун ТӀигьиржалай. А, лагьана, жи туьрквериз, лагьана, дугъ маса гуй, пулунихъ маса гуй хуьр, лагьана. За гьина чида, лагьана за. 15-диз жи хуьр гьана стал, Султан-Паша атайла пуд виш галаз, лагьана. Гьана чун элкъвена хъфейла, лагьана, жи хуьруьн, биз жи хуьруьн, лагьана, дугъ маса ганва. 14 лагьай йисуз зи хуьруьн, зи бубадиз 16 йис уьмуьр авайди я, 16 йис авай итим гада я. Ада ба 35 йис аваз гьа туьркверин ордуда забит хьанва. Зун тӀа жедач, чун цере жи чӀехиди яна хъфейди, лагьана за, хьи чвез дугъ маса гайиди, лагьана за. Ваз гьина чида, зун гьа бубадин хтул я, лагьана за, 14-ю шагьид. Вун гьа бубадин хтул я, лагьана, чӀавуз забит я, ви буба 33 йис авай. Зи буба 14, 16 йис авай бубадин гада тир, лагьана за, 14 лагьай йисуз. Ина хъфейла, лагьана за, юзбаши цере яна кьена чун, лагьана за, таби хьанач лугьуз. Вун зи кӀвачел ша, лагьана лугьуз. А вун зи кӀвачел акъатна яна лагьанди, адан хъфейди, пешком хъфейла цӀийи хуьре, дугъ маса гана, лагьана. Яни и тарихар акунваз, и бубайривай хабар кьуна чизвайди ман заз, живой. И месэладиз зун гьазур жаваб хьана. Ва гьамчин зун са маса касдихъ галаз гуьруьшмиш хьана, лагьана хьи, 68 йис юкьунвай тунж девирдиз, даш девирдиз элкъвезма, 5000 йил минимум ава ман. Ада лагьана хьи, постсоветрин сад лагьайди я, Авропада кьвед лагьай яшайиш мескен жезва ТӀигьиржалар. ТӀигьиржал гафунин манани, чна ТӀигьир хуьр лугьузва, ва михьивал лагьай чӀал я, михьивилин гафуникай къачунвайди я ман, ва данзур йисуьлик. АтӀа Фетели ханар, абур вири, Эли ханар, Къуба ханарни вири ТӀигьиржалвияр я. Ана биневре ина акъатнавайди виридан. ГьакӀ хьи заз и хуьруьн нумайнда хьиз, и хуьруьн бала хьиз, заз и хуьре фехр ийиз кӀанзава. Зи несил, чӀехи несил я, дидед патан, бубад патани, ва жи хуьре и фекьивални Агъалибадини, Агъалибади ахундвални, Къуруш эфендидивай къачунвайди. Къуруш эфендини Нажмудин Самурскийдин буба я. Нажмудин Самурский революционердин буба хьанвайди ина эфенди. Гьам хъфейла 1910-диз, Ленин татанмаз. Гьада зун Агъалибадив тегьвил хьана и амвал хъфенвайди. Гьа Агъалибади заз и кьиса хъана, зун чӀуц аял тирла. Къуруш эфенди я. Къуруш эфенди Нажмудин Самурскийдин буба я. Эфенди я, ада Самурский халкь лагьанди ман. ГьакӀ хьайила и гьар са кӀвалахал, гьар са ТӀигьиржалви хьиз, гьар са уьзви хьиз, ТӀигьиржалдин тешпигь чизвачтӀа, ваз тарих чизвачтӀа, ваз пака и хуьруьз хквез айиб я. За 15 шаирдин за тӀварцӀихъ кхьена ктабар ава кӀвале. Буьтуьн шаиррихъ са месела, Дербентдани ава, Бакудани ава, шаиррихъ галаз Москвада ава, адан заз рахкъанва, ктаб рахкъанва. ГьакӀ хьайила, за чуьз пара кьван хагьишзава хьи, инлай кьулухъ кьвед йисуз, идалай еке тедбир тухун, и хуьруьн къене, и еке хуьруьн къене, еке хуьре еке нефес къачузвайди я. И къенин къазни хтанва и полковник Рамазанов, чухсагъул хьуй, вун еке корпус командир хьанвайди я, вун жи фехри я, ваз мадан хош гелди лугьузва хьи за, ана гьамиша хтанва, къуй чун кӀвачер сагъ хьурай. Чун вири кӀвачер сагъ хьурай, вар хьурай. Чун кӀвале гьамиша мехъерар хьуй, шад хьуй. Чун чанар сагъ хьуй. Юсуф муаллимди гъвечӀи стха инлай зун рушен, просто зун луькӀуьн жедач, гъвечӀи стха, ам зун имид хва я. Жи бубаяр, улуб бубаяр стхаяр хьанвайди я. Юсуф, Абу Хелил буба хьанва, жиди Салман буба. Абу Хелилвар къачуна, чун Салманов, чун са бубадинбур я. ГьакӀ хьи зун адан мурас я, чвез виридаз угъур хьурай, хъсан сятар хьурай, гьамиша жи хуьре мехъерар хьуй, я Аллагь. Сагърай. Чан сагърай, Ариф муаллим, Аллагь рази хьурай. Завай хьайитӀа, къенин юкъуз чи хуьре мехъерни авазва. Чна цуьн пара гежардач, цуьн мехъеризни гекъ хъийида. Анжах са манидихъ чна яб акална кӀан жеда. Чаз ашукь Нусрет авайди я. Гьадаз са хъсан мани авайди я Шагьзада лагьана. Анжах а Шагьзада виридан япар авай Шагьзада я. Чаз и Видади муаллимди ашукь Нусретдихъ галаз вичи галаз кӀвалахнавайди я. АкӀ хьайила ибуру исятда цӀийи Шагьзада кхьенва. Маса Шагьзада. Адил Сеферован гафариз Виктор Гьажиагъаева цӀийи музыка кхьенва. Анелла Шекеровадини къе чаз тамамарда. Сифте яз санани ван тахьанвай, къе сад лагьай сеферда ТӀигьиржализ гваз атана, гьана лугьузвай ЦӀийи Шагьзада. Буюр. Чухсагъул, чан сагъ хьурай. Аллагьди чи виридан рикӀер шадарай. Гуьзел Тегьиржан хуьр. Гьикьван чӀав я вун заз тахьаз, заз кӀанзава вавди рахаз. РикӀ ачухна лугьуз кӀанзава, вун зи кӀани я, Шагьзада. Гьикьван чӀав я вун заз тахьаз, заз кӀанзава вавди рахаз. РикӀ ачухна лугьуз кӀанзава, вун зи кӀани я, Шагьзада. Вун атӀа цик я заз яр, зи ашкъидин ери кар, зи уьмуьрдин рехи мурад. Вун зи бахдин бар, Шагьзада. Вун атӀа цик я заз яр, зи ашкъидин ери кар, зи уьмуьрдин рехи мурад. Вун зи бахдин бар, Шагьзада. Зи уьмуьрдин рехи мурад. Вун зи бахдин бар, Шагьзада. Мир закай гагьди хиле, элкъуьрмир на патахъдиле, чна гьатрай ашкъидин хъвер, сифтедал алай зар, Шагьзада. Мир закай гагьди хиле, элкъуьрмир на патахъдиле, чна гьатрай ашкъидин хъвер, сифтедал алай зар, Шагьзада. Вун атӀа цик я заз яр, зи ашкъидин ери кар, зи уьмуьрдин рехи мурад. Вун зи бахдин бар, Шагьзада. Вун атӀа цик я заз яр, зи ашкъидин ери кар, зи уьмуьрдин рехи мурад. Вун зи бахдин бар, Шагьзада. Зи уьмуьрдин рехи мурад. Вун зи бахдин бар, Шагьзада. Чухсагъул, чан сагърай. Чан сагърай, Нела ханум, чан сагърай, Шагьдагъ. Гилани чна, за гаф гайиди я, сятдин 1-даз чна межлис тамамарда лагьана. Геж авалнатӀани гьа вахтунин къене гьатна кӀанзава. Авалин геж хьанатӀани куьтягь вахтунда авуна кӀанзава. ГьакӀ хьайила чна и ансамбль такьдим авун патакай, гьакӀни ансамбль такьдим авун патакай, гьакӀни жи межлисдиз са хъсан декламациядал шиирар кӀелун патакай гаф гузва Элшад Шалбузоваз. Элшад Шалбузов исятда къенин девирдин виридалай хъсан тамадарикай сад я. Жи межлисдин абур я. Элшад муаллим, буюр. Ансамблни такьдим ая, ахпа вуна лугьузва манини къалгьун хьурай ансамблди. Гьакьван чӀал жи вахтни жезва. Квез гьар са чӀаван хийирар хьурай. Играми дустар, азиз тир, масан тир, халкьи сагъ, баркаллу тир къенин хвешивилерин мярекатдал, и шадвилерин авараздал алтӀуш хьанвайбур, алтӀуш хьанвайбур. Къенин юкъуз чи хуьруьн мярекат я, ТӀигьиржал хуьруьн мярекат я. ТӀигьиржалви Юсуф муаллимдин ктабдин презентация я. Барка хьурай квезни, гьадазни. И кар, и кеспи, и кӀвалах. Мад Ариф муаллимди пара кьван лагьана, Ариф муаллимди пара гуьзел малумат гана ТӀигьиржал хуьруькай. Гьикьван иер тушни и хуьр? ТӀигьиржал. Шиира датӀана икӀ теснифзавай мурад я парабурун, шаирра мажал акун ихьтин макан, илгьам гъизавай. Пуд патай суварин гинера авай, на лугьун дидедин метӀерал алай. Ятар авахьзавай къайи булахрай, жейранри яд хъвазвай, къарих рекьизвай. Физва хуьруьн юкьвагъ вацӀ, чуьхвезва къванар. Вучиз хъел аватӀа гьарай, эвериз, гагь саки чукӀурда лайладин ванар. Кьве кьепӀин арада авай дидед хьиз. И хуьр хуьн буржи я, чир хьухь гьар садан. Эмирали хьтин рухваяр хьайи Ярали, Нуру ва Эмираслан хьтин алимарни шаирар гъайи. Бес чи азиз стха, фотограф Юсиф, кьве ктаб кхьена, кьудни гафар гана. Тахьурай къелемни рикӀ садрани зайиф, булахдал яд хъванвай къайи алиман. Лезги чилин дамах, бахтавар ватан, духтуррин муг я, шаиррин макан. Гадаяр лекьер я, рушарни жейран, акурбур рикӀивай жеда гьейран. Аламатдин хуьр, иер ТӀигьиржал, такурбуриз аку жагъура мажал. Тарана Каримовади кхьенвай ТӀигьиржаликай, Юсиф муаллимдин къаматдиз бахшнавай, гьадан и ктабдиз бахшнавай са шиир тир, са зар тир, гьадан верчи цӀарар тир. Эйваз муаллим алай чкадал Эйваз муаллимди шиир лугьун тавуна, валлагь, хъваз жедач. Эйваз муаллим, чи камарин чиг ацукьай чуьк хьтин, са кукӀупӀдин навари зун чуькьуьзва. КӀанивилел алугнавай рикӀ хьтин, са харудан куьрари зун рекьизва. Вуч хъсан тир и таватдиз ама наз, виш амалдив алакьзава дамар кьаз. Таза тупӀув мур хадай хьиз и рикӀ хаз, цӀукӀ илисна, пих акъудна хъфизва. Са харудан куьрари зун рекьизва. Акун фагъир, вилер суьгьуьр, кӀакӀар гьел. Аламатдив вердишарна зун вичел. Юкъуз дарих, йифиз кӀаних, югъ цӀигел, юзахьунни и чандиз цӀай чкӀизва. И харудан куьрари зун рекьизва. Амай чара яргъарилай килигин, са макьамдиз иер гафар илигин, ярдин рикӀиз шиир хьана илифин, белки, белки ахпа салам гайила кикӀидач. И харудан куьрари зун рекьидач. Эйваз Гуьлалидин. Камераман, сад къуллугъ жаз гузун. Калантар Калантаров. 70 йис алатна. Пис атана, пис алатна. Писдилай хьиз гьис алатна. Зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Гъиле гьатай дергас какур, аялвилиз са югъ тагур, кьил 100 сефер цила акьур, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Гьина, гьиниз акъатна зун, багърийри вагъ къакъатна зун, гъамун гъиле фад гьатна зун, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Бубад гъенел мал амукьнач, гъиле верхин тӀвал амукьнач, мецел дидед чӀал амукьнач, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Захъ кандуни кӀватӀни амач, буламани тӀачӀни амач, кьилел татай затӀни амач, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Аллагьди рагьмет авурай Калантар Калантарлидиз. Аллагьди и дуьньядилай куьч хьанвай вири дидейриз, бубайриз, чӀехи ксариз Аллагьди рагьмет авурай. Женнет гъун кӀвал лугьудай, Эйваз муаллим, гъун кӀвал къисмет хьурай, я Аллагь. Къенин юкъуз и хвешивилерин мярекатдал, и шадвилерин аваздал жи КцӀара, неинки КцӀара, шимал зонада, республикада тӀвар-ван авай са халкьдин коллектив атанва. Вичин пун 1984 лагьай йисуз. Манидар, маничи, нефес алатрин виртуоз ифачи, гуьзел инсан, Видади муаллимдин кавхавилелди, регьбервилелди арадал гъанвай Шагьдагъ халкьдин коллектив. Гьар сад, гьар сад вичин сенятдин сеняткарар я. Альберт муаллимдиз хош гелди лугьуз кӀанзава заз, синтезда, гуьзел ифачи. Ада къвалав ацукьнава ансамблдин, вуч лугьудай, мотор, ансамблдин даях, гитара, симли алатларин магьир ифачиси Фагьир муаллим. Ва эсил далдамдин устар, далдамдин устар. Чна вирида хатур-гьуьрмет хуьзвай и ансамблдин рикӀ, кьве аялдин буба, и ансамблда авай Альбертани гьуьрметан буба я кас. Играмуддин муаллим. Акъат хъийила кван, мицибур илис хьана ветӀана. Ша кван, стха, цуьн лагьана кӀанзава гила. Миси, Гьуьрмет муаллим авачни? Ша кван, Гьуьрмет муаллим. Эхир вахтара социал сайтара, Фейсбукда, Инстаграмда, ТикТокда чалай виридалайни, виридалайни вилик фена, виридалай пара вичиз просмотрар кӀватӀзавай. Гьуьрмет Исрафилов. Лезги руш мани. Чаз лугьун хьи, лезги руш мани виридалайни популяр хьанвай мани я, и кас лугьузва гьа мани. YouTube каналра хъана килигиз жеда. Ва цӀийиз атанвай са ансамблдиз атанва Анела ханум. Вичин къадамар угъурлубур хьурай. Гьамиша мел-мехъерик, хвешивилерин мярекатра хьурай, чан бала вун. Ва эхиримжини, гьамишани за Адил муаллим вирида эхирда тақдим ийизвайди я. И жи хвешивилерин мярекатрал виридалайни пара язва са макьам ава, са макьам. Сусар, рушар, хунчаяр гваз, мецел манидин ван алаз, вирида санал лугьузвайди, Перизада, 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 Перизада. Гафар, чӀалар, макьам вири и касдинди я. Ай машаллагь, чан сагърай, Эльшад муаллим, икьван хъсан тарифриз гуьре. Эльшад муаллим, чи мехъер я абур я, Аллагьди квез чан сагъвал гурай, гьамиша шад межлисрал, мехъерик, мелерик дуьшуьш хьурай чун, иншаллагь. Аллагьди квез чан сагъвал гурай. Сагърай, играми дустар, эгер квез луцу мехъерарни къенин хьиз жизбида, лезгинкадин ладда, ритмда фена кӀанзаватӀа, мутлакъ ва мутлакъ Шагьдагъ халкьдин коллективдиз эвер ша, куь мехъерарни чна вижеда аваз абурулди кваз кьиле гурвал я. Куь чанар, рикӀер сагъ хьурай. Пара гуьзел са мярекат авураз туькӀуьрнава куьне. Куь вирида чанар сагъ хьурай. Заз гила гаф гуз кӀанзава. Гьуьрмет муаллим. Ша кван, иниз къата кван. Гьуьрмет муаллимдиз. Вичин верчи, и алтундин сим эвер рикӀин, ам и чкадал зурзурарда ба гьизат ийида и вичин ванцив. Буюр. Сагърай, Дилшад муаллим. Аллагьди куьмек гурай. Атурай Альберт стха, чи муаллим. Иер я вун, лезги руш, ви акунар я заз хуш, лацурихъ рез ухшар руш, чан лезги руш, лезги руш. Иер я вун, лезги руш, ви акунар я заз хуш, лацурихъ рез ухшар руш, чан лезги руш, лезги руш. РикӀин чилин я лезги руш, иервилиз тай авай туш, гьар акурдаз жезва вун хуш, чан лезги руш, лезги руш. РикӀин чилин я лезги руш, иервилиз тай авай туш, гьар акурдаз жезва вун хуш, чан лезги руш, лезги руш, чан лезги руш, лезги руш. Нур я цавун гъетери, экв я вун чи вилери, бахчада авай цуьквери, дамах я вун, лезги руш. Нур я цавун гъетери, экв я вун чи вилери, бахчада авай цуьквери, дамах я вун, лезги руш. РикӀин чилин я лезги шиирдиз тай авай туш, гьар акурдаз жезва вун хуш, чан лезги руш, лезги руш. РикӀи чими я лезги руш, иердиз тай авай туш, гьар акурдаз жезва вун хуш, чан лезги руш, лезги руш, чан лезги руш, лезги руш, чан лезги руш, лезги руш, чан лезги